158. Thela nu tsali khu 219. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, kenei se di Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba pete kelushüyawe. Ukepenuopfü japie u krünuoko kecü theja hau keyie cur uko tsowe. Kepenuopfü japie u krünuoko kecü theja hau ha se di uko puotei kekra kerüsuoki hau nunu keze kekrotho di Niepuu zhapu chü vorlie. Kehouki kesa puo chükeba mhathou medzi di, u krünuoko mhathou bie kedi shü morosuo keta la nu, Zalidu khise kecha kehou sie, kethezie pie Ukepenuopfü tsülie di mhathoko sedelie. Ketie dzü tsatie kro puo rhowa mu kisie kevatsa kro puo pha kesalie di kehouki hau meza lalie di uko tsiedo se di Niepuu kerüsuo nu kekrotho ba. Merei sewate, derei pete rei u zha u meseu nu u nei shi di zhapu chükeshü la, uko hakoha meza lalie di keze di Niepuu kerüsuo nu kekrotho bawe. Siro u tsüphrümia zokemo, u ramia, kehouimia mu u kehou kekhriemia pete, mhatho hau nu kerekeshü mu uko khriekeshü, hakoha la peteko pezie, mu mhatho hakoha chükelie pete, Kepenuopfü la we, Kepenuopfü bu zhapu zayie chükelieu chü thienyü. Mhatho chükevo nu Ukepenuopfü uko khruoshü di, uko bu puotei nu mhatho chükelie la, Kepenuopfü pezie. Tsie Eno Khriezosielie Belho, Assistant Pastor bu kecha chüshü di, uko zhapu kekreiko nu keze kekrotho votatuo. Ketho die puo phrülie di kecha chülietuo. Chiliko khu 50, a ketso Chiliko khu 51, 10 nunu 12. Thenu kemesa puo chüpie a nou süshücie. Hare a Kepenuopfü, tsiu thenu kemezhü mu puotou kecü ruopfü kesa puo pie a tsücie. N mhingu kinu a kelhouwa hiecie, mu a kinu n kemesa ruopfüu seta hiecie. N kelakelieu keneiu pie a tsü lashücie, mu chü ze nyü kecü ruopfüu pie a pesieshücie. Kecha chülietuo. Tei pesotho keba hie puo, n pezie we no thie puotei kevi bavüdo puoma kere puo khapie hie tsü di, Niepuu hie bu la ler n mhodzü nu n za kie laliekevi, n rüsuo laliekevi puotei hau la kethezie pie n tsü we. No japie n kehou tsüshü di nu, Niepuu n kehou bu duo ba do puo donu, n kehouki hau, n rüsuoki hau kemhie lalie di, Niepuu thie ha ler di n mhodzü nu n rüsuo laliekevi, n theja hako la kethezie pie n tsü we. No n thuo n mharhü kevi nu, n theja nu Niepuu, n kepele kevimia khapie hie kehou tsüphrü chükeshü hako la kethezie pie n tsü we. U mharhü kevimia kelhou hako la kethezie pie n tsü we. U nei sie di mephru mevu di khashüyakezha kelhou hako la kethezie pie n tsü we. Mhacho mhachü nu Niepuu, u kevithou se chüshüyakecü kelhou hako la kethezie pie n tsü we. U puotei pete nu Niepuu n kehou la cha bayakecü kelhou hako la kethezie pie n tsü we. No n theja kevi nu, puo rhei kekrei kekreikecü nu, n themia bu Niepuu u nei sie di nu vor n mese nu, u mese nu n zapu chü ba chüshüyakecü theja hako la kethezie pie n tsü we. Hie n rüsuoki hau kemhielie di n rüsuo keba kemhie, no hie mia puo puo kecü khruohishücie. Sidi Niepuu hie bu hie kepele kelhou hau di kemhie lalie di nu, ketho mu ruopfü nunu n rüsuolieketuo no hie chatha mu hie khruohishücie. No japie n kehou nu liethoko mia puo puo kecü tsüshücie. Niepuu hie bu n dieu se kezakecü nu, themia preita hiecie, morei Niepuu themia thetse therhu pfhü di zapu chükecümia chüta hiecie. Derei n die nu hie ki pukeshü, Ketho hau se di nu zapu chüshü di nu, n ketho die hako vacha menuo pie, n kepelemiako pekieshülieketuo, no nounyü sikecü khapie n liethoko mia puopuo kecü tsü phreshücie. No jia pie n tsüphrüko mia puopuo kecü di tsüshücie. Hie bu kepelemia puo chükecü, siedzemia puo chükecü Niepuu, kethera ketheda di Niepuu n siedzemia chüta hiecie. Derei thenu thetho se di nu, n die nu hie ki pukezhü hako pie hie vie chü, n theja hako pie hie theja chü di nu, n zapu kevimia chü phrelieketuo no hie mia puopuo kecü khruohi phreshücie. Niepuu hie puotei doyo puo ler, n kerüsuoki hanunu hadi kepekro di nu, n kerüsuoki kesa chükecü hanu kekhruohi la votuo. No jia pie n tsüphrüko mia puopuo kecü tsü phreshücie. Sidi Niepuu hie mia puopuo kecü bu n kerüsuoki kesa hau chükecü nu, hie kevitho-u se Niepuu, khakeshü nu shierei, chükeshü nu shierei, chakeshü nu shierei Niepuu hie kevitho-u se di nu, keze kere di nu, n zapu chü di khunhie puo n kerüsuoki kesa hau chülie di nu, n kepelemia bu Niepuu ler keze kro di chü di nu, n rüsuo mu n zapu chükeliemia chü phrecie di, Jisu a rhakelieu za nu n ki kekhro mu theja chasa we. Amen. Thie ABCC kechazha. Puotei hau nu ABCC sü chü di vorkeba Reverend Savituo Nagi, President ABCC, puo vorkelie la kenei se di puo pesishüya, mu puo bu kenuo Niepuu die se zhapu chüshütuo. Tsie uko keze di mechü tsali khu 46 kelilietuo mu baza nu uko tashüketuo, Enoli Kekhriengu Kire mu tsali krüta Eno Jesekhrietuo Khruomo. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, khise tsali chüpie n ki shütuo. No puo kejo kecü, kemu kemezhieu, seko keze puo chükezhau zo. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, kemesako pete n rüsuotuoya zo. Cherubim mu seraphim cü n rüsuo baya, pele kechachie tuoketuo no. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, kehoupuomia n kevi nu motuoya rei, noe vilo tso zo, no si kemesa cü, no hie khrie si tuoyakezhau zo. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, teikijü nie nu n mhathoko n za tsetuo. Zhapu die bu kesieso di puotei selietuo. Ketho die kephrü, Engineer Neizongulie Suohu, keweu, Eno Lhoulabituo Khezhie, kesau, kechakechü, Eno Neisalie Keretsü, former pastor, Mielipfhe Eli Thejasenuo Kire, uko bu tsie kesieso di puotei selietuo. Tsaliko 37, khusokhu 16 nunu 25, puo lha ro 646. Kemiathomia keduoyo kebau, kerüzhümia kinyi kekra ki vikuo. Kerüzhümia buko tse tsataketuo la, derei Jihovae kemiathomia pie sieshüya. Jihovae kemezhümia teisozhako siya, mu uko kayie rei kechachie zotuo. Uko puotei kemo ki menga, puotei kemo, vi kemo ki mengatalie lho. Mu pekriekecü ki rei uko chüpfü batuo. Derei kerüzhümia ka jütatuo, mu Jihova ngumvükoe lieko zivi mhie zotuo, uko mikhutuoi jütatuo, uko jüthetatuo. Kerüzhümia mha thepulie di su lashüya mo, derei kemiathomia we mia ngumezhie di mha pie mia tsüya. Jihovae japie u ketsüko kijü welietuo, mu u rüsekewamia dathewatuo. Jihovae mia puo ngu puo neilie ro, puoe süu phichako chü kemeteishüya. Hie phi mesülie rei teculie lho, Jihovae hie dzie teshü tuoya cü la. A nhicu chütuo ru tsiewe phichüte, sirei kemiathomia khakewa ngu mo, morei puo nuonuo khrotsüketuo rei ngushü mo. Kolosiko thuthe 3 khusokhu 1 nunu 11. Kolosiko thuthe 3 khusokhu 1 nunu 11. Ketholeshü Kesau puo lha 281. Khrista nu kelhou kesa. Süla nie Khrista ze di rheisilieta ro, nie nu pie peso gei Ukepenuopfü zatsa baketa Khrista keba nu vieko pfhü zoliecie. Nie nu pie kijü nu ketuo vieko le monyü, peso gei vieko le zoliecie. Kekreilamonyü, nieko siawa di nie kerheirou pie Khrista ze Ukepenuopfü kinu kevie pie tuote. Khrista nie kerheiu zo, mia mhingu chü kevor nhie, nie rei puo ze mia mhingu chü zayie chütuo. Süla nieko kijü nu chüphou menguko, pie rü mesakemo kerüyo, mha kesuo kemengu mu kemehou, süu sü terhuo rhei rüsuokecü puo zo, hako pesiewaliecie. Mha hako ha la mia die zeyakemoko gei Ukepenuopfü nupfhü vorya. Nieko rei thiedzü va puo we mha süko medzi vor zo, nie kelhou süu se lhouketuo ki. Derei tsie we nieko mha hako pete khawalie. Thenu kemeyie, nupfhü nuyie, kelhiekecü, mia tha melekecü, mu nie tie nunu mia pesekecü die khawalie. Nieko huoniehuo gei teijü hie, nieko themia keweu rhuowa mu süu mhathoko khawata cü la. Sidi nieko themia kesau chü dzieliete, sidi themia kesa, themia süu chü kesa la pie mhasi nu puo chükeshüu rhei mhielieya. Siro chü kesakelie süu la nie se Judamia mu Greekmia, zhükeriemia mu zhüre kemomia, u zokesuomia, mhasi kemomia, mia die kechümia, tsiu mia die chükemomia salie lhote. Derei Khristae mha peteu zo mu mha pete nu tuoya. Keze di kecha chülietuo we. Hei, hieko kekhrie, hieko Kepenuopfü Niepuu Jihova. Hieko chü rheikeshü, mu hieko rüguo ze di, japie hieko tsü. Hieko ngumezhiekecü Niepuu Jihova n pezie. Noe n die nu thukeshü, no zha sorou nu, tei mu kijü mu sünu ketuo peteko chütseilie di, zha thenie nhie, no thie ha rülilie si. Niepuu no japie hieko ketsü. Niepuu n kehou bu zha puo nhie n kehou kiu, chü kedilie di se n zhapu chü morokesuo mhathoko sedelie. No themia ketseshü, kishükinyi khashü, themia kenei chü pekrashü, themia sorho chü pevishü, mha chükesi n theja, thezie kevi, Niepuu mharhü kevi, pie nuonuoko kechu chükeshü. Nuonuoko bu süko sü se di, mhathoko chülie di, hieko bu tsiedo ha mhatho puo nu rei tso mota mo di, kehoukiu kijü nu kelhou ki, vor kengu di thuse thuja di n rüsuo, n thejako se di keza morokesuo kiu ketsolie di la ler, n ze di n rüsuo sedelieketa la n pezie. Japie nuonuoko u nei di mhachükeshü peteko tsüki si di u bu, hei, Niepuu thie kijü nu n mhatho hakoha chükecü rübei zo mo di, mia puopuo kecü u ruopfü kizatie kiu chü pevilie di, kijü nu mhathoko lepie u neiyakecü ki rei, u ruopfü kizatie kiu we u nounyü kuo salie kevi, mhasi n theja pie nuonuoko mia puopuo kecü peteko rei tsüshücie. Hieko bu kijü nu kelhou ki, no chü pevi pie hieko tsüshükecü, kijü chü pevi thorshükecü, hau lepie puo thela chüta monyü. Hieko khunhie puo, zirei menuo rei hau khawa di, teiki kedi nu, n pele mu, n khrüprei, n die ze, puotou se di lhoutuo ro, teiki kedi nu le, kechachie, no hieko la kese pie keba, thechü sünu lhoutatie. Süla, hieko bu, hieko melou nu, thie no hieko bu kijü nu keba, hieko mhathoko chü morosuo di pie, teiso nhie pie hieko ketsü, süko sürei chü hieko nei, mu miapuorei bu, Niepuu kelhou kekrü mo di, teiso nhie u khapie n tsü di, merü kelho chü, tsorho di, kesuo ze keperhie, mu keviu pie u vie chülie di, n ki kevor mengu kelho zhülie kevi no japie, nuonuoko peteko tsücie. A Niepuu, thie teiso ha, no hieko bu ler, n rüsuotuo di no teisozhako rei chü pevishü. Kevi kesorho rei pie, nuonuoko rei kechu chüshüte. Huomia morei huomia, u thachü mezhie tupfü di, ler mhodzü nu ba mecie. Niepuu no süko kereko rei si, süko mezhieko rei si, süla ngumezhie di, süko kemengu rei chüpie, u tsü di u bu n theja pfü di, tuo hanunu tuo kepar ki n theja kesa se di vo lhoukelie chücie. Huomia, a Niepuu hieko chü mu zie chüpfükecü la, Hieko kelhou nu, huomia rei morei huomia n the pesuo tuo rei lievi. Puo tuo chütuo nhie, irei puo tuo chü tso tuo moliekevi, hikecü hieko kelhou gei tuo. Hieko ngumezhie di sümia kejo rei va pie tsü. Sidi u bu teisonhie no u khriekecü rükralie di kelhou kesa se n thezie tuokelie chücie. Thie ha hie ABCC se kebako, mu hie ABCC keze di n lie chükezhü n theja puo la, n theziekecü teiu te. Niepuu no japie Reverend Rachülie mu puo ze kejüdi di n lie chükezhü hie ABCC se keba uko peteko rei tsüshücie. Uko bu no thie uko kilie, uko bu puotei haikecü puo nu, hie ABCC se keba la, uko kelhou la rei n pezie. No theja kevi kekra pie uko tsü di uko bu n lie chü vorzhie, süko la n pezie. Hie ABCC khro kehou kreipuo di 11 bate. Hako la rei n pezie. Kicha die, Niepuu themia kekra pese shü di, kicha dieko bu kere di, hie ABCC chü. Angamimia tei bu haki, n kepelemia kro di chü di rüguo chatha ba zü la n pezie. No n theja pie se keba, kicha dieko nu rei krüta chükezhü peteko rei tsüshücie. Sidi uko bu teisonhie ruopfü katatuo kezhüko kela ze mhodzü nu kevor, u nei, u nou me mu u mharhü chüzhükelie no jashücie. A Niepuu, a Niepuu hieko thie uko kelhou rei pie n dzie nu n peleshü. Siro, Niepuu thie ha n kituo Reverend Doctor Rükuovilie, cü di puphre ba we nu n lie chüketa rei puo kelhou rei pie n dzie nu n peleshüwe. No n theja pie puo rei tsüshücie. Siro tsiedo, hieko a ki ha keze di n rüsuokecü nu, hieko huomia share di hieko mese chüshü thate. No japie hieko tsütie ru, hieko khapie n dzie nu n peleshüyawe. N dieko phrüpie hieko ze kezashüte. N dieko ha hieko ruopfü chü pekuoshüya. Hieko kelhou kethachüko chü kemezhüshüya. Süla n die tsüko bu hieko melou nu tuo zoliecie. Japie ütsali nu n zhapu chüketuo, no theja kevi pie nuonuoko ketsü, se di n lie chü vorzhie. Tsie ha rei mu vorkezhü teiko nu rei n zhapu chü baliekevi no japie uko kelhou gei shü di uko kelhou geinu n kedi chü pezha puo chalie, themiako melou nu themiako keneiu chü pekrashükelie theja bu vorcie. N kituo Reverend Savito Nagi, puo bu ABCC nu president chü ba zü la rei n pezie. No puo kilie, no puo kedalie. Puo bu themia kekra chathapie teigei kedi nu shü morokesuo, no pie puo peleshü. Puo bu chü morokesuo chü di, puo nei tuoakecü tuo di, vorkezhü teiko nu rei situoliekevi, mu puo kikru pie n dzie nu n peleshüwe. Tsiedo rei n dieko se keza votie, no ngumezhie di japie, puo nunu no puo rüchü kesuoko se kezatuo di se vorte. Vor mhodzü nu bate, no süla puo selie. Puo bu n dieko se keza di theja kesa bu, puo kelhou gei rei mu n kehou nu, n die rünyü keba peteko kelhou gei. Hei, a Niepuu, nuonuoko kelhou gei n ruopfü bu mhachüshü di, thie hieko dodzülie moro, hieko khunhie puo nu dodzü tuo di, hieko si ba di kataketuomia chütalie vi. Keneiu mu Lazar puonie dze hieko siya. Keneiu we kijü nu kelhou ki lhou puo theguo chü, mia sanyü mo zo, mia khrielie shi mo zo. Situo di kijü nu kelhou puo thela chüta. Derei Lazar-e puo tsopfhü, ko lepie puo nu tsopfhü. Kijü nu rei kemezhie, derei puo kemezhie kezhü donu rei, n pelelie di puo neituo, sidi no puo bu vo kerüli chü nu bata. Keneiu we puo mezhie melo di, Lazar bu vo a siezedzürieko ki rei dieliekevi hau pucie. Uko bu hanu vorta molieketuo la, sie. Niepuu hieko vor di kehouya. Hieko n kepelemia di, hieko thuo hieko sa phrüpie n tsüya. Derei hieko n pele tuolie di, n khrüprei di, n die ze di, suokecüko nunu talie kemo shie, hieko rei keneiu mhie di, kemezhiekelie ki, hieko mezhie melo shielie vi. Derei no hieko si mo, hieko thuo kikituo shi derei no hieko si motatuo. Süla hieko bu thenu khapie n tsülie, lhou mesa mezhülie, dietholie, huoniehuo khrielie, suokecüko khawa di, kelhou kesa se di, lhou di, keze n kehou, kepele kehou, kelakelie kehou, themia kekra pfhüpie n kepele nu shü tuo di, n kinu kevo themiamia chü phrecie, hieko kemengu sü se di, hieko n pfhülie rüwe. Hieko thachükecü la, hieko khrüshü di hieko bu cüdo ha, theja kesa ngulie di, la hieko kitiekinu, hieko cha kekreikecüko nu, vo di, n zapu kechümia, n la lhoukeshümia, chütha di n ki kevormia chücie di, hieko kelhou khapie n dzie nu shü, n kerüsuo mhatho, therie nunu vo thela ketso, n bu rüguopie, hieko japie hieko tsüliekeshümia chü, mu hieko kelhou pie n dzie nu n peleshü di, mhako se di Nazaret Jisu Khrista za nu, Niepuu Jihova n ki a mezhie melo shüwe. Amen. Rükrashü, a thachü, mu le motaya, a bu le lashü kekhrie Niepuu. Mha kevi kechü la Jisu ngulie mo zo, a la puo bu rüzako rei pfüte. shie, a thachü mu le motaya, a bu le lashü kekhrie Niepuu. A bu cie kenuo le lashü nu chaya, no a shüphra keshüko a bu le lashücie, rükrashü, a thachü mu le motaya, a bu le lashü kekhrie Niepuu. Kethodie Kether Kephrü, Job thuthe 26, khusokhu 1 nunu 14. Job 26, khusokhu 1 nunu 14. Ketholeshü Thuyie Kesau puo lha 612. Job we Ukepenuopfü kekuo kezha pukeshü. Derei Job we puo die kela di. Kimhie di no mhasi kejüu pethalieya, tsiu chatha kevi phi khashülieya mu? Dzüko mu sünu lhou kebako khrü mele baya. Puoe Zafon pie methuo keba puo nu shü, tsiu kijüu pie mhapuorei ba kemo gei gushü. Puoe khrüluo zie zepfü baya, tsiu süu gei puo kimhu süjapfü zha. Puoe kerhiekeshü ki tei tsoko pekhrukhru mu u ngo bata. Puo teikhrie se teiko chü kemesa pushü, puo dzie teinyhü rüyie kezhüu ze phawa. Hari, hako puo mhatho kro puo. Kiderei uko puo dze si petsa si, sirei puo teikese chükeshü kekuo supuonie silieta. Mha se Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietuo. Tsiedo chalie chüshükebako thepfuko. Mha kengukelieko la uko pete sie thalie di ketshe tsali chütuo mo. Balalie rei vi. Kepesikecü tei kerieu nu Eno Kruyie Pienyü deacon bu puotei selietuo. Kenieu nu Enoli Viphretuonuo Sorhie associate pastor bu puotei selalietuo. Unie sekewa sie mia kra pfhe Melietko bu selalietuo. Uko bu kesieso di puotei selietuocie. Kehouki kesa kechü mu kerhü hudo sünu, Jisu Khrista za se di tsiedo Niepuu rüsuotuo di lerkebako pete kelushüyawe. Therie nu kethezie pie Kepenuopfü tsüya, kekreilamonyü puo tsi vi pie uko tsü, puo dietho pie tsiedo ketso ha rei uko pengushü mu uko petsokeshü la. U tsüphrümia vor kehouyakemoko la tsiedo mhapuorei krei zo lo mecie. Derei uko vor kehou melieyakezhako la, tsiedo vor Khedi kehou nu mo di kekreira puo kehou bata nhie ha icü rei le balie vi. Kekrei teiki rhiu leshü ro uko tsiedo ketho tsü di vor kehou bate. Derei nieko kehoupuorei pezie we. Uko hieko tsi tso morei hudowe mharhükeshü ki ze di, uko duba sie du nu sede di mhathoko kerükrietho nu chü sedelie. Thenumia shierei, thepfumia shierei, u khriesarüko shierei, u teiu zha khashü, u kevitho-u khashü, sidi uko mha hakoha ha ketso kejükrei se di chü la pie tsiedo Niepuu rüsuokezhü ha Kepenuopfü thezieyawe mu nieko kehoupuorei pezie we. Uko haikecü chü kevor donu, miapuorei bu kekrükediwa mo, uko zo mo, derei uko mistriko bu rei kekrükediwa mo di, uko bu haikecü ketso chüpie Niepuu rüsuo lakelie, uko kediwa kemo, mhatho kezha hau, mhatho u kenei hau la, nieko peteko pezie we. Niepuu bu tsie rei ja phipie uko tsü di, uko mharhü, tsie rei haki u nei kuokecü puo uko mengukezhü süsü, chütsi tsopie uko tsü di, uko kehoupuo bu rei vi sorho ba, mu rhei kechau rei chü di, vo teisozha thela, u keneitho tei süsü mengukeba süsü, tsophre thenyükecü kemengu rei se kezashüzhie. Uko cierhiu nu, kerükrietho nu chükecü mha ra huo ba u kru rei chülie mo ba mecie zo. Derei rüli rüli di uko süko rei ketso kemhie votuo. Mhanya mhara rei uko se kenyü cie mhodzü se kebako zo shierei kro puo, cie rei pie khietsilie kemo süko sü nieko ngu phre ba. Sitsüla hako la rei kecha chü balie di uko bu hako ha rei rüli rüli di chüpie khie lalie morokesuoko ketso kemhie lalie di uko kru chü se chü di kehou la volieketuo süsü, peteko rei kecha rei chü balie mu Niepuu ki u mezhie melo ba zolie khe. Uko kehoupuo shierei, kejüu shierei, keneiu shierei, nieko nei sie di, mephro mevoe di, sükerüka nu shierei, mhanya mhara nu shierei, nuo tei zha nu shierei, nieko kecha nu shierei, kekhruohi phrekeshü la uko thie ha ketso hai vorliete. Cierei uko mhodzü zatie, kekra zatie uko chie zhüluo, sitsüla nieko kehoupuo bu rei mha teicie puo nu u kenei se phra uko khashükezhü süsü mia kekra rei khashü bate, derei cierhiu nu mehoshü liro kekra zatie khashülie mo ba zo. Sitsüla teicie puo nu va puo puo u kenei se phra chüliekevi süsü khashükezhü süsü rei kekhro lashüzhie ho. Uko cie do ha ketso chülie di, uko teicie kenie ketsa nu rei hai di kehou la votuo. Mu süla uko mharhü süko sü rüli rüli di ta zhü zotuo. Mu süla nu mha hakoha cie sodu kenuonhie pa uko sie zatie hakoha hieko thie sede lataketuo süsü mharhüta. Mu süla mha hako chü vo liro, kehoupuo shierei kemezhie la zotuo, derei Niepuu bu uko khruoshü liro uko mha hakoha puorhi nu ta volieketuo süsü mengu bawe. Mu nieko bu kitiekinu shierei, siro vor uko kepekrokelie teiko nu rei, Niepuu bu peteko rei khruoshü di, kecha nu rei kekhruohi ba zolie, mu mha kehoupuo nu rei chüliekeviko nu kekhruohi ba zocie kecü rei se nieko petso lashüzhie ho. Uko mha chükevo hako nu ha mha uko lekeba de chüliekemo ba hurei uko kepa kele chapra tsü tsü huoyo mere za tsü rhiu nu ba. Mu süla khinuo uko kehou khakewa sie ba hurei nieko bagi keseko, nieko minute 9, 10 puorei ba rüli zashü di u tsüphrümia mia krau bu mu phichümiako bu rüli rüli di cidi pakelie chü, sidi kekreiko uko bagi keseko huoyo rüli zashü ro vi di nie tsü süu se nieko petso shüzhie ho. Süsie pa uko cie ha, hatie ha uko gallery idi chüte mu tsütie tsü puo keya cie rei chü sashü morosuo ba, sitsüla nieko ba hurei nhicumia u donu huo u mi the zü kro puo ba baya, sitsüla nieko nuonuo ze tsü gei pfü zü huo chü liro, tsiedo ki la tsüko tsü nieko ki rei za di, pfü tsü gei kebako nieko le za baliecie kecü se nieko petso shüzhie ho. Mhatho hakoha thie ketso hai di chü vorkelie, Ukepenuopfü pezie mu nieko peteko rei pezie we. Niepuu bu puo theja kevi mu kesürho kesürhei thenu kemvü, thie haki rei thenu mvü kuo di uko mhatho chüsa volieketuo la, Niepuu bu ja phipie uko peteko tsüsashü, mu uko bu rei uko nei uko nu mvü kezhü tei ha rei ze di vi sürho di Niepuu ki u mezhie melo ba zolie khe kecü nu ca nunu süko se kezashü mu nieko peteko pezie ho. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se di puo rüsuo keba pete kelhou siyawe. Kecha nu puo va rükrakeshü mhie di, thie ABCC kechazha pemvü di, Reverend Doctor Rukovilie Sachü, Pastor, mu deacon kropuo sa di pephema bawe nu zapu chüte. Siro Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, mu mission huo donu tsüphrü kropuo sa di, uko za ngu nhie mission rüve chü uko mission lie tezou nu khote mu uko zali nhie la vortuoya, kecha nu rüve kroko la cha bacie. Kezei zha 19 nhie, u kehou pede tsüphrü chükevor, Eno Jiesekhrilie Kire, Niepuu dzie nu rülite, kecha nu kikru va rükra sa bacie. Kemesa kiya chüketuo, Eli Seikhonuo, Enoli Mhasilhoubinuo mu Eno Mezhülhousalie Belho unie nuopfü, mu Eno Seyievituo Mesher, keraza 1 nhie, keba 12 khinhieluo, ke uko razhü chüu Perinuo thu nu kemesa kiya chütuo zhie, kepelemiako bu zhapu mhatho hau la cha ba mu kiya teinhie vo di japie unie tsücie di kekie shüzhie. Kezei zha 27 nhie, thenuko mechü kehou kehoutuo zhie, teisozha hanhie, thenumia krotho nu tsüphrü pete bu vor di kepekrocie di kekie shüzhie. Teicie puo nu mechü kehou hau, teicie puo nu va puo kehou meya, mu hanhie kevor peteko theza keru tei baya, süla thenumia krotho nu tsüphrü pete bu kehou hau la cha ba mu vor di kepekrocie di se kekie shüzhie. Kehou tei khise keba 11 ki kehou sedetatuo. Zha kecha kehou zhü thenuko krotho la kecha chütuo, puotei keba 5. Vorkezhü Niepuu zha nhie Reverend Doctor Rukovilie Sachü, Pastor, Niepuu die se vorkezha shütuo. Kepelemiako bu kecha chü ba mu pete la vor di kepekro Niepuu rüsuocie. Jihova zhoko vite puo, no a kelashücie. Jihova die ketho phre zo, süko u keneitie. Puo mhathoko le pie u ngo thor zo, a zha terei süko rükra baya. Puo Nhü kepesikeshü kemhie, die kepu teiu Reverend Savito Nagi, President ABCC. Puo vor uko donu ba, puo vorkelie la puo pezie, puo bu tsie die kepu teiu selietuo. Kecha chülie peretatuo. Rhei siyakezha kekhrietho Puo Jihova, tei mu kijü chükeshüu, no Jisu Khrista bu nu hieko la siashü rhei la seketau, mu puo la vorketuo la hieko bu hieko nei bakezhau. Tsiedo rei no hieko ze vor di hieko bu n kerüsuo ki krükhro nu rüsuolie zhükecüko la n pezie we. N kerüsuomiako bu nu ketho mu ruopfü nunu rüsuoliecie sishü. Süla tsiedo hieko rüsuo kevor pete bu ketho mu ruopfü nu rüsuoliecie. N zhapu chüshüwaketako la n pezie we. No japie süko gei shüshücie. Siro tsie a n die pu laketuo, mu rünyü la voketuo pete nu rei, n ruopfü pie hieko khro lashücie di Jisu za nu cha we. Amen. Jisu Khrista za nu kenei se di vorkeba pete kelushü. Süsie tsiedo ABCC kecha teisozhau ze di puotei kevi hau nu ha a bu vor di u kehou ze di kehouliekevi, zhapu chüliekevi, puotei hau ngukelie la program chükeshüko rei mu siro u kehou peziekecü pushü we. U kehoue Khedi Baptist Church kehou haue, u Angamimia rübei mo, de Kohima Mission Field hanu ha, kehou kephichüthou, mu kehou kezhathou, mu süki ze di, mha kesi shierei, kenei shierei, krüta shierei, pete hanu ba. Süla puotei rei uko ngu re sekecü tei nu baya. Derei tsiedo program medzi di a bu vorliekevi hau khakeshü la Kepenuopfü pezieya. Süsie tsiedo hanu vorkecü hanu ha die bou, uko ABCC die bou pushücie idi pie pete nu khashü. Süla uko tsiedo uko Reverend Pastor rei kidi piphe bawe nu di pu zorei sielie, zieliekecü puatuo. Mu sütuoi kehou kekra nu tsiedo hau kepuwatuo. Uko tsiedo sü kepu votuo. Süsie voketa January tazha 26, sünhie sü uko pastor ordain chükecü nhie a rei vor. Mu tsiedo la vorcü thekhrü puo khrete. Mu thekhrü puo do hanu ha u kehoue kijüu rüdikezhü ki ze di rüdi hanya late. Hieko hadzü kholu nu ba zü tsie la vor di hanu ba late. Ire. Mu süla kepro gei tatuo ro, tatuo di, teizi nu tazhü di, la vo teizi lata na. Teiso nu tatuo di teiziu ze kepfhele mo la di, sicü kijüu siwata. Sütuoi cü mhie zü puo. Tsiedo uko rüdi se ba di, la vor di ngu late. Nehemia puotei ki Jerusalem dahou meta, kharuko tsota, mi pie thata, puo bu la vor di chü la no di puo ketsekeshü teiki, puo la vor di zha 52 nu Jerusalem dahouko mu kharuko pfhe la. Mu sütuoi di uko kehoukoe dieba do nu kehou kiu chükedi lata za. Uko rürei se luate vawa zo rürei la tse bata za. Süla revival chü perheikecü thenu ru u nei bata zhü sie dieba do nu rei mha kekra chaya. Khrübo donu rei mha kezha salie vi. Nehemia nuoko teiki zha 52 nu Dahouko pete pfhewa, kharuko pete sewe dua. Dzü rülu mota. Idi uko tsidi chata zo. Sütuoi di nieko tsiedo pu tha zhü nde. Vor ngu mote, de vor ngu zhü zie nde. Nieko mha chü mo di, khise rüna vor di, mha chüta di theba, mha chü rükra mota di, vor mha chülie shi mu chülalie di, mha chülata ba zo shi mo. Sidi nieko, dioba donu. Zha sü donu nde, mhachü kedi pie, haiwata za, revival bata zhü shie. Siaya kezhü ketholeshü pushü. Mu sütuoi di, u kehoue, mhachü kedi la pie se ba di, u bu la vor ngukeshü la, nieko pezie we, Niepuu za tsheya we. Süsie a, uko diebo nu leta zhü mhodzü, tsiedo kehou hanu vorkezhü teiki a mha puo pushü nyü zo a. Mu süsü liro teicie kre puo voketa ki. 1920s teiki, 20 to 30 donu ta isi mo. Uko krü, Reverend Seliezhü, mu puo zeko mecie. Puoe u kehou khrie seya. Sidi hieko ramia kehou kerietho, vitshe, nakhro, teicie 10 puo rübei Christmas chüshü. 1905 teiki puo Christmas chülie. Puo rübei Christmas chü zo vo di 1915 ketso. 15 se za ki mia puo la le, mia kenie la le di, 20 se za ki mia sede ba. Mu mia sede kepar teiu nu, puoe puo kipfhükhro nu kehou ba. Mu süteiki, uko Reverend Nokoe puo khriethor di puo mehowaya. Sidi puo bu nu dieu balie liro, tsü mhachü mo di, kecha chülie, tsali chülie, idi mhachü mo di Niepuu rükra balie liecie, idi puo pethawa. Mu süteiki kehoumia sü mia puo kenie zi mo zo. Süla uko kepekrolie di sikeba teiki dieu ba se ze nhie, puo se nhie, si puo rei chüwaya. Siba di uko dieu ba puo nu siu rei chü rükra mo na. Mu sü geinu uko teisozha kevata. Sidi dieu balie mota di tsü di li nu ta. Mu puo liro tsü zakhu zu la tuota. Mu süteiki uko krü Reverend-e puo zeko zelie di, puo ze kehoulie zo di lecie, u ra zo chüralie. Süteiki cha ba zo la, gari ba la. Mu lezhü teiki puo pfhü tsüta. Mu the dieu ba ngu kita ro. Ai, dieu ba si tuo mote ho. Puo tsü puo le nu tuote ho ta. Sü puo le ker ba ga, rüza khuzu lata. Eze süsa sü rüza khuzu sü puo le si la ba sü, la vo di puo mho gei tsikhewaya. Tsüsü gei thalie di, puo kelalie di, the dieu ba ho, la vorlieta zie di, Niepuu rüsuo laliecie di, puo kela ze vor di, kipfhükhro nu rüsuo la di, kehou dieu ba chü di la parliecie. Thedze ba se, derei sükemhie di teicie kre puo voketa teiki kehoue tsümhie di share. Mu süteiki u kehoue u ra zo chü rübei mo. Angami ki rübei mo. Thechü kekra nu, sidi ukoe zhapu chü di u tho nu va, tupfü, süsie mha kekrei zuko pete se di, phito tuo di Niepuu zhapu chü vor. Uko tsiedo, uko diebo liro, ABCC diebo liro, Isaia 96 verse 1 se di uko diebo shü ba. Teicie hanu ha, hajürei hauha kepu zate, süla a tsiedo kepu cü liro, vo di Isaia nunu lukia kinu kepu votuo. Kedipuo la di Isaia siedzekesiue puo leshü nu sielie, zielie, nie kezieu vorketa la, mu Jihova keso kezieu nie gei vorte. Si, Kidi hau pu di ga, Isaia siedzekesiu, uko bu kidi sielie no di ga, Arise and shine. Bawa hita le, züzü hita le, sie pedulieta le nde, tsolieta le, sidi tsewe nie kezieu vorte, nie kezieu se di zishüle. Sidi Jihova keso kezieu pie se di nie seza no, nie khenie mu va pezishüle. Idi Isaia siedzekesiue sidi hanu ha puketa. Süla uko Isaia siedzekesi hauha kedipuo puo pu di shi, ro puoe kedipuo la di dieca tsü pu di shi kecü uko tsidi Isaia siedzekesiu dze huoyo keputuo. Isaia siedzekesiu süko si phre siwate. Puoe prophetko donu kethepfütho. Michie mo. Puo Isaia chapter 1 verse 1 nu nguliecie puo Amos nuou. Mu puo teiki kediko liro Uzia, Jotham, Ahaz mu Hezekia. Ke Juda ta di, Jerusalem ta di kediko te zo. Mu kedi hako teiki siedzekesi haue sier di lhou. Mu puoe uko sikelie kemhie di 8th century BC teiki prophet puo. Prophet hako ha, hateiki ha, thepfü kemo me siedzekesi chütuo. Kidio la ga liro, kediko do, kezhako do, krütako, puo krau, themia kesuo zo. Ukepenuopfü khrüprei mo, Ukepenuopfü die ze mo, kediko rübei mo, puo themiako rei sa, themiako rei Ukepenuopfü die ze mo. Mu kerüza, dietho mo, mepese. Siedzekesiko teiu we, süteiu. Sikecü la, siedzekesiko sü menei pfü mo. Uko dietho pua zü la. Mu dietho pua kemoko ro menei pfü laya. Mu themia suowata di menei pfüta zü sie sü, sü prophet kevi ne. Lietho puotou nu cha mote. Süla sükemhie di Isaia puotei re se zü tei nu lhou. Puoe teicie 740 ki puo ministry sede di shie. Mu sita liro sü kho di Israel tate, Samaria tate, Israel kedier puo keneta zo, uko siwe. Mu sü krüketae teicie 722 ki Israelmia dzie nu lete. Mu puoe sü mhodzü Israelmia kesuo dze pute. Israelmia nieko nu kedilie mo zhü shie, rüreilie kemo shie, sidi kelhou kesau se lhoulie mo zhü shie, kemezhietuo ho, mekhrolietuo ho, mia bu nieko vütuo ho. Nieko cie lhoukethego ba, hasie medzi chü ro kemezhie setuo. Isaia liro sü ngu a zo, süla puoe süko pu ba. Puoe siphir di Asiriamia bu nu Israelko tese uko di chüketa sü ngu. Süsie Isaia liro puoe siedzekesi die pukecü, vision ngukecü, puo krau liro kedi Judako la. Judako rei suothor ba, kediko rei suothor ba. Süla puoe süko la pekuo di co, nieko Israelko tuoi di nieko rei mekhro la latuo. Kemezhie latuo, medi chü latuo. Idi puoe sü uko ki pu ba. Süla Isaia siedzekesi hau puo die bo liro rürheiliecie. Return to God. Mu repent. Terhuo rhei kerüsuo nunu rürheiliecie. Jihova Yahweh peleliecie, repent. Terhuoko pele hiecie. Ramko pele hiecie. Allah pele hiecie. Buddha pele hiecie. Tsiedo liro, tsükoe terhuo ketho mo le. Rheiketuo Kepenuopfü mo. Tei mu kijü chükezhü Kepenuopfü mo. Themia thuo lekelie rhoko puo rüsuoketuo zo. Mi thue themia zo me mo zo. Sükemhie di nie, nieko sünunu rürheiliecie, repent chüliecie. Sidi Jihova die pupie kezhü, siedzekesiko nieko ki puyakezha dieko zeliecie. Süko sü rünyü mo zo me. Mu süla Isaia liro süko pukecü puoe sikecü siedzekesiko. Süsie Isaia liro siedzekesiko kekreiko ki yo kreiza la. Kekreiko rei pu zo de pu ba mo. Derei Ukepenuopfü mhasi sükuokecü, vision sükuokecü pie ze di Isaia tsü. Sidi Isaia bu nu thesie Messiah, Ukepenuopfü nuo, Ukepenuopfü tho, puo rhei chü pekreipie ze Messiah chü di kijü nu vortuo. Mu süsü Messiah sü Jisu Khrista. Mu sü vorketuo. Puoe sü pu la, sü bu Israelmia rei, Judamia rei mu Juda kemoko rei. Siliro, themia pete la, se kekreiko la rei, Gentileko la rei, Messiah puo vortuo. Ukepenuopfü nuo Jisu Khrista vortuo. Isaia liro Jisu Khrista za pu mo. Derei Messiah pu. Mu Emmanuel pu. Mu süsü dze süsü ro Jisu Khrista penuo kijü nu vortuo. Sü pukecü siedzekesiu Isaia. Puoe sü sa di puo leshü nu thukecü nu kerei ba di sidi luki haki Jisu dze sa, Messiah dze sa pie pu. Kimhie di themiako bu nu sielie, zieliekecü hau uko ki pu ga. Siliro chapter 1 nu uko si bate, Judako ki, Juda themiako ki, nieko hauha siliecie. Thudoe puo keperiu siya, mu gada zorei puo niepuu mhaca bu siya, derei Israel we situo mote. A themiako we mhaca mhala si mote. Si, süla nu Isaiae siedzekesi hako pu ba. Israel, Juda, Ukepenuopfü kedakelie, Ukepenuopfü kituoko, isi di kiakezha seyieu, hau we Puo Kepenuopfü si mo le. Thiedzü teicie 140 voketa ki uko krünuoko, u ramia Khrista silie kerethoko hanunu, sidi hanunu pie se di u themia pethakelie, uko kehou te. Thiedzü we uko si mo. Derei Jisu Khrista geinu siliete. Mu Jisu Khrista geinu silieketa la ukoe ba sa mote. Se cha tuotuote. Melete. Sidi kecha chüte, tsali chüte. Mu sita de la Satan-e puo nei mote. Sidi nanyüko bu uko pesete, derei ukoe pesie mo. Ukoe zapu chüzhü zo. N recie, Phusachathumia Jubilee teicie 100 Jubilee cü. A bu rei kho. Uko kho kecü teiki uko thedze sü rei pu. Mu süsie uko souvenir rei thu. Uko Reverend Sieliezenuoko uko mia pengou. Mia die mia pengou di shi. Ukoe kho Phusachathumia nu zapu chütuo kho. Sidi kho thewa kho le rei khiselie di kehou rüna u ki co, nieko Jisu pelelie morosuo. Uko hi ba sütuo ho, idi pushütuo di kho ba ro süsie, puo se nhie, penie ta sidi sita. Di uko bu vo le meta. Penie te, rüsomia bu vor hota. Uko bu le meta. Süsie sü uko rei, hau chüta, Catholic nu pukecü kemhie di, uko phi kesa te shie. U khue kesuote mo. Ho, u phi kerhuko chü kemesate mo. Sidi uko tuo kerta. Lu ker rei Sakhaba. Sakhaba züka kerlie zhü teiki Phusachathue tu di shi. Rünau tuta. Mi khu kemerei cha ba di uko ngu shi. Süsie rünau rei uko hara mu süsie süla mo te mo ki mhie di shi ju uko rei uko kepfhülieta. Uko ki tuta, uko rüna tuta za. Thedzü sü zoka ker vi ze tu puta de. Tsiwa uko California nu tu ze nguwa ne. Sodom mu Gomora tsü mha di tu tuta ze. U ngota ze nde. Ki, thedzü kemetho nu zhapu chütuo mota. Jisu Khrista vor rei kepelemia hakoha ze tuoketa, Emmanuel. Emmanuel ko ze ta. Emmanuel süwa, Jisu ju. Jisu süwa, Kemesa Ruopfü ju. Uko ze tuota ju. Uko misi pie vo mo. Sidi zhapu chütuo mo ju. Misi pie vo züsa misi kepieko uko ziatuo. Zie tu vo za zie pie ze uko vo talatuo. Uko kethe se ketuo rübei ze. Bible se ketuo rübei ze. Uko bu le mota mu o di tuota ze. Süsie kediu chüta. Rünau tute. Tsükemhie di zhapu, uko zhapu teiki mha u ngo thor la. Ne, uko kevo nu Satan puo nei mote. Uko vo ro terhuo mekhrata late. Di uko bu vor melate nde. Tsiedo zü Satan ba mota zü nde, me u bu vo mota tuo late, Satan la vorkete a la. Kethedzü ro tsü mha di vor lu. Tsükemhie di Israelmia kedalie. Se kekra bakecü donu Israelmia kedalie Kepenuopfü. Süla the ketso rei Israel jüta mo. Derei se kekreiko jüte. Ne. Uko za si mote. Thechü kra puo nu lhou vor si mote. Uko die rei jü di shi. Ci. Süla Kepenuopfü, hau rheiketuo Kepenuopfü hauha Isaia kepu hauha ze kemo sie mhapuo chülie kenjü. Mu Israelko ze moketa la Assiriako bu uko penyüwa. Süsie Judako ze melaketa la Teicie 580 sünu ki Babilonmia bu la vor uko penyü la. Mu Isaia siedzekesiu we uko ki pu zhie. 10 di verse 11 ru, nie ruothororiko chü phikeshüko a la kedipuo mu, Jihova siya, a tekuo chü mu puo phou kevi khunuo suo mu kecherüsuo ngu a nyiete. Thudo zie morei tekuonuo zie morei temvü zie rei a neiya mo. Kepenuopfü rüsuo hako puo pfhüte. Ukoe sekre nyi chütuo la bate. A bu kho kecha chücie di a kiba. Thejü uko sekre nyi chü vor. Thepfü pie ze thepfumiako u kizi vor. U phusa nyi chü vor. Hako ha Ukepenuopfü puo pfhü la zo. Hako sa tuo mota zo. La ko kha mo zo la khate. Jisu bu vor di thepfuko vüjü shüta zo. Mu thejüe thepfuko te vüjü pie u phou chü kemesalielie vor thenuko sa mo. Derei we Jisue themia pete la. Thenuko la, thepfuko la. Pete ketutu. Pete la. Mu tsie sekre nyü Good Friday, Easter Sunday. Rüne. Thejü puo khrü puo ze vor ba zo. Süla Israelmiako rüsuo chü ba rei, sü uko nue Ukepenuopfü kia di tuo mota zo. Süla rüsuo hau puo pfhü la zo. A la ru rüsuo hau chü sa monyü. Sidi thenu se di Ukepenuopfü tsü morosuo. Mu dieu ba se di puo rüsuo morosuo. Mu süla uko vor di puo rüsuoya. Sükemhie di ndie, tei vote. A ruopfü nie khrülhouko mu nie nyiko rütseya. Süko a la thepie puo chüte. A süko tupfü a nyiete. Themia ha thenyi puo sa mo zhü kethego mo. U neilie mo. La thenyi puo chü la, thenyi puo chü la la. Thenyi ba thor. Nagamia festival of festival la sata. Ki, thenyiko nde. Kra thor la te. Süsie cie, uko kehou di kra keitatuo re. Mu hakoha, u thuo u ruopfü kita di mo di, chao mo kita di mengu ta di nu, thenyi ba zhü sie, Ukepenuopfü nei chü la zo. Puo pfhü zo. Nde. Süla thenyiko tuo, khrülhouko tuo. Mu, Ukepenuopfü siliekemoko liro thenyi u neiko la saya. Nde. Thenyi nunu enjoyment chü nyü di nde. Sisaya. Mu thenyi ba mo liro picnic chü la tuo. Tinde. Mha puo rübei pfhü hui di u kenei u me kelheu rübei le tuota themia nde. Süla thenyi hau hau Ukepenuopfü nde. Puo pfhüta ba zo. Ruopfü kita di nu, u nei tuo mo zhü sie, thenyiu pfhü tuo. Zhü thenyi nyi lalie mu puo se ne u nei mo lata tuo. Thenyi nu u nei batuo zhü sie, sü, teicie pete thenyi nyi bu le lho zo. Nyi mo lata zhü nhie ki lata. Ne, cie süla nu, bu thenyi hau nunu kenei ba zo. Ukepenuopfü nunu u nei tuo, idi nunu Kepenuopfü Messiah hau khashütuo zhie. Süsie, tsükemhie di, Ukepenuopfü kijüpuo la nu, Israelmiako bu nu, rüreilie, sielie, sidi uko kezieu pie se di mia va pezielie morosuo di shi, ikecü sünunu, Isaia bu nu, Israelko, Judako ki mha pu vor, mha kekra thushüte, pushüte. Uko tsiedo puotei tsa la tuoko, kepu phrelate. Si vor di Ukepenuopfü Israelmia mu Judamia ha, Judamia mu Israelmia ha puo khrie liro, puoe ja pekreipie uko tsü zo. Derei ukoe puo pechu ro, puo die ze mo liro, kekreiko ki uko pechü kra. Vü kra la la zü zo nde. Khrieu khrie thawa zo derei puo die ze mo la zü shie. Seyie kekreiko bu uko petha phrüla la. Uko sü sia zo. Süla chapter 5 nu par zhü teiki Israelko mu Kepenuopfü unie donu Isaia nguwaketa la nde. Pie uko ki pu zhü nde. Süla tsie Jerusalem nu kelhouko, mu Juda themiako, a mu a khubele hienie donu theca chüshücie. A khubeleu la a chütso kemo mha kikecü puo chü sashüshü ga? A puo bu khube sivükeshü merü keba ki, puo kiu di nha khube sivüshü ga? Kepenuopfü Israel kedale, u ngozhü nunu uko ze tuo, uko ze vor, uko bu lecie morei uko bu mana ngulie, a pete bale. Sidi uko khriethor di co, nieko Yahweh a die selie di, Mosa thezho khakeshüko zelie di a rüsuoliecie. Terhuo kekrei rüsuo hiecie. Dioba se kemesaliecie. Nie puo nie zo rhuliecie. Terhuo rüsuo hiecie. Süko pete bu uko kezhü. Süsie, sita liro, nieko puotei pete nie bu puo tsü sütuo. Hi, puo thechü ne, puo tsü sütuo, puo mi chülho. Mhasi tuo, krüta chütuo, mhanyi tuo. A di zero, Israelko ki se zo. Derei si mota liro, süsie, mia bu nieko petha phrütuo. Se, la hanu di meta, Israel, Judako, Ukepenuopfü die ze mo le. Süla Isaia uko ki hau pie parable chata zo. Thedze puo chata zo, kemedzükecü puo chata zo. A bu kedipuo chü sa pie nieko gei shünyü ba ga, a mha pete ja pie nieko tsü. A mha pete pie nieko tsü. Nieko bu kijü selo ba nu lhou. Jerusalem nu lhou. Mu Jerusalem-e Ukepenuopfü bau. Nde. Puo the London vi thedze chü bacie, Washington pu bacie, Beijing pu bacie, Ukepenuopfü süko nu lhouta mu zo. Jerusalem nu lhouta zo. Zion nu lhouta zo. Mu sü Kepenuopfü sü pie se uko tsüzha. Jerusalem nu kelhouko, a bu kedipuo pie nieko tsüsashü mengu ga? Kepenuopfü sita zo. Seko bu kru nieko kijü nu vortuo. Sidi presa khapie nieko tsütuo. Mu nieko bu nieko ba nu ba di, mhachü mo mhachü di, Niepuu zhapu chü baliekevi chütuo. Thedza nu, süko la zo. Sizorei, sidi, uko bu sidi, Ukepenuopfü zhapu chü bacie. Sishücie metha, Israel mu Judae khubesi bo vü mota. Nha khubesiu vüta. Mu süe cülie lhota. Ketho ba mota zo. Süla, verse 5 nu, mu a thie, a tsie, a khubeliu gei chüshüketuo pushütuo. Tsiliro Kepenuopfüe hau pie se di Israelmia mu Judamia pesi bate ho, ikecü. A puo ca khako biwatuo. Sidi sü chü pejüwatuo. Puo dahou bie mewatuo. Sidi sü kedewatuo. Sita ro kituo shüta. Puo ca hu jüta. Mithu kehoupuorei ta lartate. Khunuo kehoupuorei ku lartate. Sidi puo kedewatuo. Mu sükemhie di Israel mu Juda we mede shite. Süla, sie Isaia we uko ki tsü puor. Sitse Isaia sie, siro rünyüliecie, David kiu, nie themia, keyukechü we, mhatho mo di, nieu Kepenuopfü se keyu chüya me. Süla Niepuu puo thuo zasi puo pie nie tsütuo. Hari, Ramepfü puoe no nei pfülietuo, mu thepfu numia puo penuoshütuo, mu puo za pie Emmanuel chütuo. Puoe tsie, Ukepenuopfü Israelmia la rübei lhote. Kijü peteu la, themia peteu la, kezhü chü di vor morosuote. Puoe Israelmia merüsie, de Israelmia Judamiakoe puotei se lhote. Süla, Ukepenuopfü kijü pete la, tsiewe Emmanuel, Ruopfü puo geinu penuo vortuo, mu sidi puo bu themia ze lhoutatuo, mu themia pete la, sie pete la, puo bu vortuo, isi di, Isaia liro siedzekesi die sidi pute. Sidi chapter 9 nu par lemta, themia kezhü nu ketuo, themiakoe kezie kezha puo nguwate. Kijü si bu kecü puo nu ketuoko ki kezieu sizieshüte, sidi Jisu Khrista dze pu vorte. Sidi 10 di verse 6 nu, no puo penuo pie u tsüshüte, thepfu numia puo pie u tsüshüte, mu kekuo pie puo buka gei shütuo, mu puo za tho pie mharhükesiu, Wonderful Counselor, Prince of Peace, mu Almighty God chü. Jisu bu theza hau se di kijü nu vortuo. Sidi themia u kemerü jütuoketako, zi bu ketuoko, u siedzekejüko, terhuomia, michieketuoko, kesia preiketuoko. Jisu sa mo liro süko pete preiya. Mu süla, Ukepenuopfü Jisu bu tsur di kemerü sü pie se di kijüu va pezhieketuo la. Isaia bu nu thesie sikecü puo vortuo we, idi pu lashüte. Mu süsü Jisu Khrista. Sidi uko tsiewe, Jisu Khrista bu uko ki vorte. Süsie, chapter 11 nu par ro, vo di Jesse nu David geinu vortuo kecü süko pete uko nguliete. Süla süko tsi di, Jisu Khrista bu uko la vor, tsie puoteiu tsakecü ki ze di thela nu vortatuo. Uko Isaia kepu kemhie di Jisu Khrista kijü kezieu uko bu nu sielie, Zielie ta liro, kedipuo kezie se di zieta. Kidipuo kezie source kira puo ba. Neki geinu zietuo ba moe. Khra geinu zietuo ba moe. Mi geinu zietuo ba moe. Mu süko sü thedze pete ba zo. Süla kezieu sü supuo ga? Kezieu sü Jisu Khrista puothuo pukecü, I am the light of the world. A kijü kezieu zo. Miapuorei puothuo puo se a kijü kezieu zo ikecü pu moyo. Mu pulie lho, mu pukecü kemeda zo. Süla Jisue, I am the light of the world. A kijü kezieu zo, mu puoe kezie ketho zo. A chau, a ketho mu kerheiro. Si. Quran nu sicü puorei, Muhammad-e sicü a chau ketho mu kerheiro kecü thu mo. Pu mo. Bible kekreiko rei sikecü ba lho. Guruko rei. Süla Jisu rübei kezieu zo. Kijü nu kezieu zo. Mu puo rübei chau zo. Ketho mu süse kerheiro sa. Life. Nde. Kerheiro sa. Puo gei ler kemo chiesü kerhei ngulie mo. Kesiamichie. Jisu gei lerlie kemoko kesia prei. Jisu ketsamiako rei kesia prei a mote. A tsiedo ki nu leshüya thu ze. A zo teicie kre puo kre kota ze. Puo kesia prei ba mo. A bu siata ze ba zo. Süsie, uko pete, süsie a father-in-law sia zo ba zü ki teicie kre le puo. Co, a kijü ba sa mote ho. A vo vi thedze kecü rüna nu tuote ho. A kijü ba moketa la, mha chü sa mo vite, dze kre sa mo vite. Iya ki pu. Si. Süla, kezieu sü, Jisu rübei nu kerheiu keba zo. Life. Thedzümiako, tsie u kepethamia hakeba, u krünuo kekra ba. Supuo Jisu ba sa mo di puo se dze rheikelie dze pu ga. Bible nu rei Jisu sa mo zü teiki, kesia dze hauha metsü mo zo. Job rei metsü mo. David-e puo nuoyo seketa teiki no la vor lhote, a tho n ki vütatuo. Sü themia metho di vor metho di la zo, zü. Süsie Solomon-i mha kesitho rei, kemetho se kemetho zo. Siba zo. La Jisu sa mo zü sie kerhei ba mo. La Jisue kijü kezie zo. Mu puoe chau mu ketho mu kerheiro. Süla thie uko Jisu silieketako. Thiedzü uko krü. Reverend Siliezü noko kro. Uko kezie hau ngulieketa la, kerhei hau ngulieketa la, ba jü mote. Nie. La rhei ma nu la ke, seko ki la vo, Chakhesangko ki la kho, Maoko ki la vo, Kukiko ki la vo, a tsie ba Kukiko ki vo. Kuki Inpui Baptist Church kehou kecüyo zo, le teicie kre re. Idi vo di uko IBC za nu kenei di pu. Hako rei pete uko KABC khro nu vorkecü puo. Mu sükemhie di kerhei nguliekecü la, le di kijü thezha nde, tekhu, thega, tso, Mithun hau, wi, tso, kekhrieko nde, süko pete penyü pe. Thedzü cha tuo mo, electricity tuo mo, leshüki tuo mo, tsie pete vote. Re, mu süsü uko geinu, Jisu sikelie la, uko bu la vo di kenei di pu zo. Tsie, u dzüreu, ketho Jisu le ne voto di a puo kie ba ro, puo kehou puo la vo le nde. Sidi mia menei se di kehou chü la te. Mhasi seko te, mhanei seko te. Mia puo kikru puo nunu zo ze, teicie 1963 se cie, telha teinyü 180 di, süzie za rüli. 70 CG la ba ro, teinyü nie su re lalie zie. Kijü krotho. Ne, krotho. Mu kehou chülie di vo, rüna chülie mu kehouki chü se, sedekelie nu. 1912 cie, February za kerü ne. Rüna chülie kehouki sedelie. Mu sünunu theja vo la za. Satan penya, Satan prü la zo. Mhodzü sie sü Satan bu dukhri la te. Tsiu, sibo bo bo khawa. Sibo za thor zo. Mu, süko donu le zü sü, terhuomia ba thor lo. Tso, tekhu sa. Tso thene, tekhu kene, thega de. Süko pete dukhri la. Mia puo the zo di. Rünyü, kimhie di süko chüta. Jisu Ruopfü puo ze tuo zü la zo. Süla tsü kemhie di chülie. Sütuoi di kezie sü u gei baketa la. Kezie hayo ha kepele mezhü ta. Gaidinliu partyko. Ukoe pu zhü nde, a uko dze huoyo thu ba. Prince zo mu zo. Gaidinliu partykoe terhuo ze. Uko themia ze kreyate, tsie puo partykoe pu mate. Satan yo ze yako. Tinwa no zü zo ze ya. Mu si ze süko ze. U themia za mo cha süse bo zo ze priya mo ze. U nanuoko priya mo. Vo bia dukhriya zo. Na, Jisu peleta zo we ne. Nhicuko zo ze, u teikhe ki melie pri zo wa. Süla bilie kenjü. Uko the a ki pu zo. Tsie meho rhie lo. Puo partyko. Süsie uko kehou merüna nu volie mo. Band ru nu volie mo. Zeliang rüna nu rei, zeko rüna nu rei, kehou merüna kro zo ba. Süko zü nu lelie mo. Mu kehou merüna nu kemoko nu sü pete vote. Puo partyko. Mu vo zoko nu themia se thorta ba zo. Sü themia pie revive chü ze, nya ba la. Telha chüno puo kha zo, chüno kene ngulietuo. Gui puo kha zo, gui kene ngulietuo. Petha, petha ba nya ta. Ne. Satan-e u bi ba nya. Zemeko kediu la backward ta. Gaidinliu la zo. Uko themia dukhri thor wa. Mhasilie mote. Ne. 1930s, 32, 30 to 40s tsütuo nu. Ne. Süla, ukoe kesiu ngulie ziketa la, ukoe mhasi zite. U ramia kerethokecü la, mhasi shierei, kenei shierei, krüta shierei, mia mhodzü pete re. Mu sütuoi di, Ukepenuopfü geinu, kesiu ngu zilieketa la. Thela nu. Johan chapter 5 verse 1 nu 17 nu pu ze, mia puo rüze khiki ze, teicie 38 se chatholie mo di zü, Jisue vor di puo khro hie zü di, puo bu nu se chatuo le. No vilie nyü ba me u, a süsü se, sidi n zhü se chatuo le la. Puoe silie lho ba. Ya, a silie. Di n zhü chülie di se chatuo le la. Di silie la. Kepele action ba mo ro. Silie no la ro. Jisu die ze di, a sia tuo, i sia mo. Mu puo sita, i ta chatuo le ta. Ne. Siezü mo ze sie, zhü zotuo, teicie 38. Cie zhü sa zhütuo. Ne Jisu vor di co, silie. O sa sü di, sia chatuo la. Cü puo, süse kenyü lo, mia puo puo mhicie ndie. Sidi ze kese la, siro süsie, themia sü rei, Jisu ne kerüchükecü no mhi mha ngulie nyü ba me? Ai, a mha ngunyü thora le. O süsü di, nie ba zo ze puo mhi kenhe di. Co, süsü la vo di Siloa nunu khrüla le. Puo mhi mha ngu la mo. A la vo le, silie di tuo la, Siloa nu la vo le la la. A, puoe mha ngunyü thor zü puo die ze la se. La vo Siloa nunu nde. Puo mhi khrüla ze mha ngu la ta te. Pa Jisu ngu mo. A themiako ngu thor di, a rei hauha, puo mhicie ze vo mu, süki a zha zu, zo mha mu, sü mota zo monyü, ho me. Sü mo di sita me kro, sü zo sita, ha me puo ketso, a sü zo la ta. So kimhie di mhi mha ngulie, a si mo de Jisu ju we. Puo kira vo di zi a si mo de. De a puo die ze ze a mhi mha ngu de. Te, silie. Sidi zie zo le me. Jisu die ze shüta liro zietaya. Uko pete siwe. Mu u ramia, u kehoue sü si pie viko. Süla, thechü kirapuo, Christianmia chü zi shi, kikru kiu we kehoumia chü zi shi, sünu sü mia ki retata. Hieko ra a vitshe za pu se. Vitshe kehou keretho. Puo nuo sier Chief Minister chü, second Chief Minister of Nagaland. Mu sütuo di, pete nu ba. Süla, pete nu ba. Süla tsie we. Uko la se di, tsie, uko se kelhouko, uko tsie la se morokesuo tei nu te. Tsie Arunachal mesi bate. Si bate. Uko Freedom of Religion Bill-u khazhü zo pechu bate. Kekreilamonyü uko khawata zü la. Tsie Arunachal nu pete siate nde. Se chatuo tuo te. Fasting chatuo. Hunger strike chatuo. Hauha chü la pie tuo. Arunachal nu tsie Hindumiako michiate, Christianko priate. Uko siwata za. India nu Hinduko michiate. Sidi mhapuo kerpulie di Christianko pechüketuo la mithuthu ca zhüko dukhri tuo bate, bie zhüko. Michiata zo. Indiamia Christian chüta michie tho bate. Mu Indiamia sierta cie. Uko Christianmiako sierta michiata zo. Thezü Nagamiako sie zhü ne, pete kele a zo zo. Tu, tsie ba ba wata zo uko. Pla si mo ro. Ba sü ta zo. Nagamia sü thole. Pete Christian zo. Teicie die vo voketa ki a, datra tsie ne thai nu vo. International Church puo nu vo di kehou di, hienie introduction khashü. Sijang ta sa Hong Kong ko mia puo kehou kha mu ta hienie pfü vore. Nienie Nagamia le, o, Nagamia sü 95% Christianmia sia ta. Ai, süzie ba lo. Ai, nieko ketheko tho te. Hieko sü duka yo zi mo, mu hieko kemezhie se bate Hong Kong nu, kemezhie se, nieko hieko la cha mo zo. Nagamia Ukepenuopfü puo khrietho le. Süla, uko cie, Nagamia. Mia puoe uko kechülie ze, uko kijü nu. Jisu dze pu sübo uko chülieta. Michie thor zo Hindukoe, Muslimko kete thezhüliecie. Nieko Muslimko, nanyü kemo pele ba hiecie zo. Sü pu ze mi kemichie ba mo. Uko kete thezhülie. Süse Hinduko, nieko rho million million ba zo. Nieko Kepenuopfü siliecie, nieko rhoko kemetho. Nagaland nu sü pulie vi. Ya Assam nu ki pushütuo. Ci. U la me u la la. Ne, Nagaland nu vor ba ko sü kete thaliecie ne. Ki, tsü kemhie di ko si morote. Süla ne, Jisu Khrista kezieu zo, mu uko pete si. Süla uko puo kezieu se la chülie di, thedzü uko krünuoko, uko kehou nunu, Kohima Field Association thepfü, kerükebako pete ki, zhapu chü voketa tuo di. Tsie, kijü kekrei la vo morosuote. Niepuu bu ja pezie, u kehou tsü ba zo le. U kehoue, kehouki kezha puo chü latuo bate. Süla Niepuu bu nieko khroshü le. Tsie Nagaland nu kehouki kezhatho ne, Mon nu ba, Zunheboto nu ba. A vo mehoshü di, kehouki zo ze, chü pezha pie hate chü zo mo vi. Mia 500, 600 sükeze bu baliekevi chü la zo. Derei normal, mia 1000 puo ze ba kehoulie ba lo. Süla hade chü zo mo vi, idi a thele ba. Uko kideu chüta a siko te, chü pezha keyie zo ha. Te, o chü pevi zhüle, sidi uko Niepuu rüsuo ba le, mu sidi Niepuu bu ja pie, u kehou geinu, kehou kekra, ABCC, krüchü di keba tuoi, Niepuu bu ja pie, uko kehou chüsashükelie chüliecie, nieko pezie. Kepethau n pezie. Kepenuopfü bu japie n zapu tsüko ha geinu, japie puo kehou chüsashükelieu chü thienyü siro Kepenuopfü bu japie no rei mu n lietho gei shü, sidi themia kekra bu Kepenuopfü kezieu ngu di, Kepenuopfü tshetuokelie chü thienyü. Uko tsie keze di thekha tsali chülietuo, thekha tsali khu 348, 348. Mhatho pie nie pelekeshü pete, nie nei shi di nie mese nu zhapu chükeshü pete pezie we. Siro puotei hau nu, uko kerüsuo hauha meza pie, uko bu chü mhie di, uko nei di, Niepuu zhapu chükelie ki ketsokeshüko rei siro mha morokesuoko mezakeshü pete pezie, Kepenuopfü bu japie nie zhapu tsüko gei shüshükelieu chü thienyü. Thie teisozha hau ABCC kecha zha mu uko puotei hau nu keze di mechü kecha chülie di kehou bu tsilietuo mu kecha teiki uko ABCC la rei keze di kecha chütuo we siro, tsiedo Niepuu die nu u rüchükelie hauha se di Niepuu ze kerüchülie sidi kehou bu tsikelie chütuo we. N pezie we Niepuu, no japie hieko tsükeshü, hieko bu mhathoko morokesuoko mezalie di, tsiedo ler di thechü hau nunu, chü mhie zo di, n kerüsuo nu keze kepekro laliekevi, no japie hieko ketsü la hieko kethezie pie n tsüya. Mha morokesuoko pete nu no hieko khruoshü di, hieko bu n thejako se di hieko nei di, hieko nou mvü di n rüsuoliekevi no thejapie hieko ketsü la n pezie. Teisozha hauha, ABCC la kecha teisozha ha ze di, hie ABCC rei se di n pele lashüya we. Reverend Rachülie mu puo ze kejüdu di mhachü keba hieko süko sü pete kelhou rei khapie n pele shüya. N theja n mhasi pie uko tsü di, uko bu n thejako se di, Niepuu n kehouko süta pie, n kehou chatha pie, n kekhrie n kevi nu, n kerüsuo nu shü ba zoliekevi, no japie uko tsü mu, uko keze kejüdu di mhachü keba pete mho gei rei shüshükelie chücie. Siro, hieko President kelhou la rei hieko kethezie pie n tsüya. No japie puo tsüshü di, tsiedo puo ze vor di hieko bu keze di, puo ze di n kerüsuo nu kekrotholie. N die nunu hieko rüchükeshü, n nuonuoko rüchükeshüko mho gei, no japie n nuonuoko mia puo kecü tsü phreshükelie chücie. Hieko diebou ze di hieko bu sielie zielie di nu, tsiethie teicie hauha pie hieko diebo chü di hieko keze kekrothoyakezha tuoi di, n die nunu hieko rüchükeshü tsüko mho gei, no japie kepelemiako mia puo puo kecü gei rei shüshükelie chücie. Sidi n nuonuoko mia puo puo kecü bu rei, n sikelie, n pelekelie hauha se di, u kelhou nu chüse chü di, n zhapu chü pezha pechashüliekevi, no japie n nuonuo kepelemiako, Niepuu bahurei, ABCC khro keba, hie tsüphrümiako mia puo kecü, no japie mia puo kecü rei tsüshükelie chücie. Kehou peteko gei rei shüshükelie chücie. Sidi n kehouko bu, mhatho hako ha rükra, u nei u nou mvü, mu n medou si di, n za chü kemeyie, mu n kezie süu ha pie mia va pezie di, themia kekra chatha pie n kekhrie n kedi nu shüliekevi, no japie n kehouko tsü ba zokelie chücie. Siro hieko bu n pfhe n die kerünyü nu, tsiedo keze di zhapu chükelie pete mho gei, no japie peteko tsüshü, u nei sie di n zhapu chükeshü pete mho gei, no japie peteko tsüshükelie chücie. Hieko haidi kekhokecü, cha kekreikecü nu la votatuo, n kekhrie ngukemezhie nuneu bu peteko ze phretuokelie chücie, Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen.